Get bann dernie gro priz ki'nn gagne lor ladrog dir. Sa bann baron la kot ti ete, pe trap zepol misie la? Kot misie la ti ete, li pe bwar zi, pe bwar kafe, pa nek pe bwar dan lakaz. Tou dernierman, ti ena enn arestasion kot dan lepor, kot ti gagn anviron 31 milion roupi ladrog. Dan ki lakaz misie la ti ete? Kisannla ti pe bwar enn ti apero avek sa dimoun ki'nn arete la? Akoz sa mo dir ki sa gouvernman la, li pena lintansion pou konbat ladrog dir. Kifer ladrog dir fer ou pa reflesi. Kan ou leve gramatin, ou bizin konn doz, ou bliye ou fami. Ou pa gagn, koumadir, ou pa gagn traka ki pe pase dan pei, ki problem ki pe arive e ki bann la pe fer nou. Savedir ou lespri res okipe e zot kapav madia karo. Sa, se seki pe arive depi Bel Lirette e se enn fe. Mo pou poz enn kestion, biensir, ou kone mwa, mo pa kontan atak bann ti dimoun, mwa. Mo poz direkteman Pravind Jugnauth kestion la. Kisannla inn donn linstriksion pou demantel anti-robri enn semenn avan Wakashio rantre? Eski Wakashio pa ti ena linformasion ki enn bato pou rantre dan Lamer di Sid avek enn bel kargezon ladrog lor la? Trwaziem zafer, kifer zot pa'nn demantel ADSU, kan nou kone e anti-robri ti pe fer lanket lor la, lor bann ofisie ADSU ki pe fer deal dan rezidans Kennedy e dan rezidans Barkly? Mo dir Premie Minis la vinn prouv mwa lekontrer de sa. Mo'nn deza challenge li, mo challenge li enn deziem fwa. Vinn montre mwa vremem ki so lintansion konbat ladrog dir, kan nou trouv bann baron ladrog dir otour de li. Mwa, mo pa per pou dir seki ena, mwa. Laverite res enn laverite kouma li ete. E zot pran li kouma zot anvi pran li. Ankor enn kou, mo dir mo konba, li enn konba de long alenn. Konba ki kamarad Ali inn koumanse, mo rant dan konba la, aster mo pe koumans donn zot enn koudme ladan. E pa krwar ki zot pou zet kamarad Ali, konba la kontigne. Savedir kot kamarad Ali pe panse, koumadir li pe fatige, li dir li pou al pran so repo enn tipe aster, mo dir li non. Aster li pas lame la, nou fer travay la, nou kontigne. Parski nou pa kapav, koumadir, enn dimoun inn konbat 40 an, nou les enn konba 40 an tonbe. Li devwar sak Morisien, li devwar sak fami. Kan ou get sak fami pe soufer akoz ladrog dir, akoz enn linkonpetans, akoz gouvernman pe soutir baron. Komie kas ladrog sirkile? Komie kas ladrog inn fer eleksion? Komie kas ladrog nou'nn trouve ki'nn sirkile, komision danket, lot inn tonbe? Komie ladrog inn rantre pran bonbonn gaz, ki'nn arive zordi, kes tonbe, pena prev? Tractopelle vini dan, ladrog vini dan tractopelle, silvouple. Bon, VIP service. Be kisannla ti fer mwa, Bruno Laurette? Bruno Laurette ki donn servis VIP dan lepor. Komie baron rantre par, komie valiz rantre par enn VIP dan laeropor? Kisannla ki donn sa bann permi la, Bruno Laurette, Ali Lazir? Non, li bizin sorti, kouma nou dir, depi lao. Sa zafer lao la bizin arive sa. Kan Morisien pou pran kont ki ladrog dir, li kapav tous sakenn so fami. Parski kifer, li pa get figir sa. Li kapav get figir. Ok? Me ladrog dir, li pa get figir li. Kan ou fami pou rant ladan, kan ou zanfan pou rant ladan, ou pe get ou zanfan, e ou dir sa ti a bon, ou zanfan mor. Lerla ou va konpran ki savedir ladrog dir, lerla ou va konpran kisannla ki pe soutir baron dan sa pei la. Si zot pa leve, antan ki Morisien, pran zot devwar sivik, pran zot devwar de sitwayin, pran zot responsabilite antan ki paran, pran zot responsabilite antan ki frer, ser Morisien, ladrog pa pou fini dan sa pei la. E ladrog pou fini zot, e sa bann baron, zot pou kontign soutire par bann pouvwar okilt ki alatet di pei. E mwa, mo pa oze, ankor enn kou mo dir, mwa, mo pa per pou dir li. Ena enn kartel, ok, ki soutire par bann politisien, par bann polisie e par bann manm, sertin manm o nivo ADSU ki pe fer baron dan bann kartie. E enn zanfan 7 an kone kot ladrog dir vande, ADSU pa kone. E frer, pa vinn rakont zistwar. Donk, zot swazir dimoun pou al atake. Sa ti dimoun ki pe gagn enn ti gram gandia, ki koumadir pe kraze la, sa zot pou arete. Me sa bann baron ki pe koumadir pe marse ar kilo ladrog la, pe vande, pe roul dan bel bel transpor, Mercedes, BM, X6. Sa zot pa pou touse sa. Tous ti malere. Me inn ariv ler pou dir non. Savedir, mwa, mo pe dir zot ankor enn kou. Si gouvernman la pa bon, si gouvernman la pe soutir ladrog, li ler pou bour li deor. E mo donn zot randevou le 8 dan Moka, dan Saint-Pierre.